19واں دن ڈے 29 تعدادی اور مقداری جملے کاؤنٹیبل اینڈ انکاؤنٹیبل۔ اس میز پر رکھی سب ہی کتابیں نیلی ہیں۔ All the books on this table are blue۔ بھیڑ میں ہر آدمی حیران کھڑا تھا۔ Everyone in the crowd was stunned۔ ان میں ہر ایک کی اپنی کار ہے۔ Each of them has his own car۔ میں نے 4 پینسل 15 پیسے کی پینسل کے حساب سے خریدی۔ I bought 4 pencils at 15 پیسہ each۔ سونیا اور ارم ایک دوسرے کو چاہتی ہیں۔ سونیا and ارم are fond of each other۔ سونیا and ارم are fond of each other۔ راشد اپنی ماں کو ہر دوسرے ہفتے دیکھنے جاتا ہے۔ راشد visits his mother every other week۔ ان دونوں میں سے کوئی بھی چابی تالے میں لگ جائے گی۔ Either of these two keys will fit the lock۔ مجھے کچھ کھانے کو دو۔ Give me something to eat۔ تمہاری جیب میں کچھ ہو تو نکالو۔ Take out if you have anything in your pocket۔ Take out if you have anything in your pocket۔ فکر نہ کرو میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ Don't worry I don't have anything۔ میں نے بہت سی چیزیں گم کر دی۔ I lost many things۔ کیا کوئی آیا ہے؟ Has someone come؟ ہاں کوئی آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ Yes somebody is waiting for you۔ گھر گھر میں شور مچا تھا۔ There was commotion، uproar in every house۔ اور کوئی آدمی آیا تھا۔ Had anyone else come؟ یہاں کوئی نہیں آیا۔ No one came here۔ اس گھر کی ہر چیز آپ کے لیے ہے۔ Everything in this house is at your disposal۔ You can use anything in this house۔ ہر ایک آدمی تیار ہے۔ Anyone is ready۔ Everybody is ready۔ Everyone is ready۔ میرے گھر میں ہر فرد بیمار ہے۔ Everyone in my house is ill۔ وہ سارے وقت باغ میں رہے۔ They were in the garden all the time۔ They spent all the time in the garden۔ They spent all the time in the garden۔ ہم نے باغ کا چکر لگایا۔ We went all around the garden۔ انہوں نے پورے ملک کا سفر کیا۔ They traveled all over the country۔ میں اس تمام عرصے میں اس کا انتظار کرتا رہا۔ All this while I waited for her۔ یہاں پورے سال بارش ہوتی رہتی ہے۔ It rained all around the year here۔ It rained all around the year here۔ It rained all around the year here۔ پوری دیوار کے ساتھ ساتھ جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ There were shrubs all along the walls۔ There were shrubs all along the wall۔ There were shrubs all along the wall۔ B
बुरी आदतें शुरू में ही रोक देनी चाहिए। Bad habits should be nipped in the bud. Bad habits should be nipped in the bud. Bad habits should be pardoned. असलम का मुश्किल से गुजारा होता है। असलम एक्सटेंड्स is from hand to mouth. डाकू अभी तक नहीं पकड़े गए हैं। The डाकूज are still at large. आजकल बारिश का मौसम जोरों पर है। The rainy season is in full swing these days. कातिल रंगे हाथों पकड़ा गया। The murderer was caught red-handed. मुझे इस बात का पता लग गया। I got wind of this matter. इसकी मौत बिल्कुल पास है। His days are numbered. खाली पुलाव पकाने से क्या फायदा? Building castle in the air won't help. वो लारी के हादसे में बाल बचा। He had a narrow escape in the lorry accident. हमें इतनी छोटी छोटी बातों पर आपे से बाहर नहीं होना चाहिए। We should not lose our temper over trifles. We should not lose our temper over trifles. इसने जिंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं। He had seen many ups and downs in his life. मैं मुस्तकिल 12 घंटे काम कर सकता हूँ। I can work for 12 hours at a stretch. वो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर रहा है। He is progressing by leaps and bounds. डॉक्टर इमरान ने हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ दिया। डॉक्टर इमरान has left Pakistan for good. आखिर में सच ही की जीत होती है। Truth triumphs in the long run. Of course, he is a truthful man. बेशक वो सच बोलने वाला आदमी है। Of course, he is a truthful man. मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा 10 रुपए कर दे सकता हूँ। At the most, I can lend you 10 rupees. आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी कमी पूरी कर लें। By and by you will make up your deficiencies. वो बार बार मुझसे मिलने आता है। He came to see me again and again, off and on. पुलिस अंधाधुंध गोलियां बरसा रही थी। The police was firing blindly. बड़ा याददाश्त टू रिमेंबर। हर एक ज़बान में कसरत इस्तेमाल से कुछ अल्फाज आम हो जाते हैं और कुछ इस्तेमाल ऐसा होता है कि अपने मायने छोड़कर दीगर मायने देने लगते हैं। उन्हें मुहावरा या प्रोवर्ब कहते हैं। जिस ज़बान को हम सीखना चाहते हैं इसके मुहावरों को बगैर तरमीम के बिल्कुल इसी तरह हमें याद करना होगा, तभी हम इस ज़बान के माहिर किए जा सकते हैं। इसलिए हमें मुहावरों को बड़ी तवज्जो के साथ याद करना चाहिए। कुछ लोग मुहावरों के अल्फाज में हेर फेर कर देते हैं। जैसे अगर कोई कहे नई लीप फ्रॉम फुट टू माउथ तो इसे गलत माना जाएगा। दुरुस्त इस्तेमाल ये होगा
نعیم لیپ فرام ہینڈ ٹو ماؤتھ۔ اس طرح دوسرے محاوروں کے بارے میں بھی آپ سمجھ سکتے ہیں۔ شکریہ۔